картинаны көрө олорон, ама, хайа саха уйарҕаабат буолуоҕай? Ама, хайа саха куттаах сүрэҕэр-быарыгар истиҥ иэйии кутуллубат буолуоҕай? Барыта лоп-бааччы, барыта истиҥ, барыта киһилии. Икки аар-саарга аатырбыт аарыма саха кырдьаҕастара. Төһө да саҥата суоҕун иһин кинилэр дириҥ ытыктабыллара, бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннара харахха быраҕыллар. Дьиҥинэн, улахан таптал, олоххо таптал олус чуумпу ээ. Микиитэ уол ийэтэ ыарытар. Микиитэ ийэтигэр дьулуһаатыырын биир элэстэммит хатыгар эмээхсин ыыппат. Онтон соһумар саҥа өрө иһиэнньэ хайдана түстэ. Микиитэ өрө эккирии түстэ, өлөрдүү харылаата. Быраата Өлөксөйдүүн аан маҥнай ити курдук көрсүстүлэр. Аҕаттан ийэттэн саҕалаан убай бырааттарыгар баһылык буолуохтаах, туохтаҕына наһаа эйэлээх, үйэбит тухары бииргэ эсэспиппит диэн суох. Ол Ньукулай төрүөн иннинэ түөрт оҕо төрөөн өлбүттэр. Бары. Ону бу ийэлэрэ да олорбуттар эбит. Оҕо турбат биир да тыыннаах хаалбат эбит. Ол кэнниттэн Ньукулай төрөөбүт. Ньукулай төрөөн баран улааппыт оттон атаах мааны оҕо оҕотох эрдэҕинэ кэнники даҕаны оттон атаахтаталлар быһыылаах этэ. Ньукулай аанньала үчүгэй буолан оҕолор элбэх буоллулар диэн. Кини төрөөбүтэ кэнниттэн биэстэ оҕоломмут, 34 тыыннаах хаалбыт. Мординовтар уолаттара дьон-сэргэ бүттүүн киэн туттар дьоно, норуот сиһэ буола үүммүттэрэ-сайдыбыттара. Николай Егорович народнай суруйааччы, Авсентий Егорович бөлөһүөк, профессор, кыра уол Трофим Егорович Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии буойуна, үтүөлээх учуутал, онтон соҕотох кыыстара Татьяна Егоровна Ньурбаҕа кэргэн тахсан олохсуйбута. Аан дойдуга саамай уустук дууһа үлэтэ дииллэр. Ийэлэрэ, Сөдүөччүйэ оҕолорун дьоһун дьон буола үүнэллэригэр киһи аймах ханнык уһулуччулаах кистэлэҥнэрин билэрэй? Сөдүөччүйэ соҕотох эмиийдээх. Биирдэрэ абааһы ийэтэҕэ аатыран, иһэн-иһэн баран иниҥэ буолан тохтубута үһү. Икки уол соҕотох эмиий кэриһэн эмэллэр. Өлөксөй аҥар хараҕын быһа симэн баран, аҥарынан эрэ чолоччу көрөр эбээт. Ону ийэтэ Ити сааланыан баҕарар, кустаатаххына ыстааҥҥын тута сылдьыа. Ии, сааланыан баҕарар дии. Борооскулаах ньирэй уолаттар миигин өлөрөргүтүгэр тиэртигит дии, уолан эрэбин, оччоҕо эһиги хайдах дьон буолаҕыт доҕоттор бу? Ии, ийэм барахсан. С самого детства он очень любил свою мать. До конца своих дней он все время вспоминал о маме. Мама у него была первым человеком. Он говорил, что это неправда, что якутская женщина в семье была угнетенной. Якутская женщина, ну, после того, как она родит первого ребенка, она в семье всегда занимала главенствующее положение. Но я помню, вот она такая была добрая, она была кудрявая. Вот уж очень мне нравилось, что у нее кудри. Они ее смущали всю жизнь. У якутов считалось это некрасивым, когда волосы это кудрявые. Отец, конечно, он ее боготворил, можно сказать. Таатта улуһун Харбалааҕар Буор дьиэ диэн быыкаайык алаас баар. Бу алааска хаһан эрэ түҥ былыр Мунду Бүөтүр диэн киһи олорбут. Мунду Бүөтүр сыдьааннарын аҕабыыт сүрэхтииригэр нууччалыы хайыһыннаран Мординов диэн араспаанньаннан таҥара дьиэтин миэтэрикэтигэр киллэрбит. Дьөгүөрдээн Мординов ыалга хамначчыттыы сырыттаҕына хотуна Маарыйа эмээхсин Үрүҥ дьиэтигэр үлэһит оҥостубут Таатта Сиэллээҕиттэн төрүттээх Сивцева Сөдүөччүйэ диэн кыыһы кытта холбоон ыал оҥорор. Ийэбит сымыйаны хобулааһына эҥини буолsun сөбүлээбэт. Куһаҕан тылы хаҥарары төрүт сөбүлээбэт буолар этэ. Барыта сүгэн өттүнэн Олох көстүөхтээх диэн санаалаах дьоннор быһыылаах этэ. Дьонтон ордук элбэх бырааһынньыктаах курдук буолаллар этэ бу дьадаҥылар. Аҕам балыктаан кэллэҕинэ биир үчүгэй үөрүү бырааһынньык Куобах тыаттан балачча өлөрөн кэллэҕинэ биир бырааһынньык Ньукулай ол киирэн тыынан оонньуур идэлээҕибит, тыыны ыытан кэбиспит. Бэйэтэ була хаала хаалбыт. Куттанан ийэтиттэн саһан Ытан куотан сүүрбүтүгэр оннун көрөн тохтотон эйэлэһэн тураллар. Тии бардар бардын, бардар бардын, оҕом эрэ баар буоллун диэн. Микиитэ балаҕан кэмигэр соҕотоҕун хаалла. Эбэҕэ киирэр чыычый, эбэлэрэ киэҥ, холко Амма өрүс балаҕаннарын аннынан тэлгэнэ нэлэһийэ уста турар. Эбэҕэ барар кэбис, барбыт киһи. Онтон сототун ортотугар диэри киирэн төттөрү-таары сүүрэкэлээтэ, үлүһүйэн барда. Бөлүүн уу кэлбит. Тыыга биллэҕэ түһэн, иһигэр киирэн биэтэҥнэтэ оонньоото. Төннөн тахсан тыы баайыллан турар иирэлэрин кырыылаах тааһынан илдьи ыста, тииһинэн түһүстэ. Балачча үлэлээбитин кэннэ тыыта босхолонон, үөрбүт-көппүт курдук дьондос гына түстэ. Уол тыытын тумсугар хатаастан иһигэр киирээри мөҕүстэ, тыы уолу умсарыта тыытта, үөс диэки дьулуруйда. Онтон атахтарын хатыйа үктээт, ыһыктан кэбистэ да, ууга күр гына оҕунна. Соҕотохто күп-күөх буола түстэ. Өрө тарбачыһан эрэрэ да, ойон турда, ол-бу диэки көрүөлээтэ. Тыыта тумсунан ойоҕоһунан буолбахтыы-буолбахтыы үөскэ киирэн таҥнары устан даллайа турда. Микиитэ! Микиитэ! Микиитэ үрдүк кытын от быгар саһан хаалла. Микиитэ! Микиитэ! Бэйэлэй ааттыгын таҥнары сүүрэр атахтыы иһилиннэ, уол намтыы кирийэн кэбистэ. Сөдүөччүйэ таҥнары сүүрэн түһэн тыы турбут сиргэ кэлэн чугурус гынна. Онтон арҕастыы үүнэн лөглөйөн турар иирэ улаҕа өттүнэн эргийэ көтөн эрдэҕинэ, ийэтэ саба күүдэллэнэн кэлэн икки харытыттан ыга харбаабытынан лах гына олоро түстэ. Тыы бэйэтэ барда, бэйэтэ. Тыы бардын, бардын ууга. Тыы бэйэтэ бардын, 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 бардын. Бардын, бардын, бардын. Ийэтэ кумах сыстан хатыыламмыт инчэҕэй дабар баахатыгар бобо кууһан ылла, хараҕын быһа симэн баран улам кытаатыннаран кууһа-кууһа аргыый биэтэҥнии-биэтэҥнии сибигинэйэ олордо. Тыы бардын, бардын ууга, бардын, бардын ууга, тыы. Өр олордулар быһыылаах. Никиитэ нухарыйан барда. Күн уотуттан Амма бырдьыгыныы оргуйа сытар сиригэр киирэн тыы холкутук умайан сандааран эрэргэ дылы. Оҕо сылдьан букубаарга тыы бардыын бардын ууга диэн сүһүөхтээн аахпыппыт сүрэххэ-быарга сөҥөн хаалбыт. Кэлин санаан көрдөххө, аахпыт, кыракый лоскуйбут, сүүрүккэ оҕустаран уста турбут тыы эрэ туһунан буолбатах эбит. Төрөөбүт дойдуга олоххо тардыһыы, ийэҕэ сүгүрүйүү бастакы күүстээх, чаҕылхай өйдөбүлэ буолан, саҥардыы сүһүөхтээн ааҕан эрэр оҕо кутугар-сүрүгэр дириҥник иҥтэҕэ. Сааскы кэм күүһэ сөҕүмэр. Николай Егорович аан бастаан тиэрдэн кыһыллаахха манна педучилище үөрэнэ киирэн баран көрбүтүм. Унаарыччы хаҥарар тыллаах бэйэтэ тас көрүҥүнэн ол урут сылдьан, оҕо сылдьан улахан бөдөҥ-садаҥ киһи буолуо диир этибит даҕаны саха дьонун курдук саар оттоҥуохтаах. Оччо тугунан да выделяйсы ыммат тас көрүҥүттэн киһи этэ. Оччолорго кини чоту пиэстэ алталаах киһи буоллаҕа дии. Хаамай үлэтин бу сааскы кэмин үлэлии сылдьар эбит этэ. Уруоктарга кэлэн быһа тардыылары аатыллар буолар этэ. Дарья эмээхсин остуоруйаларын, Манчаары туһунан ырыа, ырыа, ити ырыалардаах главаларын оччолорго ааҕаталыыр этэ. Онтон тиэрдэн түөрт сыл эбит ити кинигэннэн таххыбыта сааскы кэм. Ол сааскы кэми эмиэ биһигини педучилище үөрэппит художник Пантелеймон Васильевич Попов диэн народный художник, маҥнайгы профессиональный художник Иван Васильевич бииргэ төрөөбүт быраата ол үөрэппитэ. Вот. Ол кинигэни тутан кэлэн кэпсээбитэ дьэ. Бу Николай Егорович кинигэтэ таҕыста, бу кинигэни мин оформленным муордум диэн. Хайа эрдиттэн күн сардаҥалары тыган таххан турарын уруһуйдаммыт кинигэ тастаата маҥнай кинигэ саахай тастаата. Микиитэ саамай бастыҥ доҕоро Даарыйа эмээхсин. Оҕолор, остуоруйа истиэххитин баҕараҕыт дуо? Истэбит эбээ! Дьолоруҥ эрэ. Лааскай тоҕо кутуруга кылгас буолбутуй, билэҕит дуо? Хоок. Былыр-былыр Эмээхсин саха норуотун умсулҕаннаах дэлэгэй тылын бастыҥ баһылыга. Кини үрдээх элбэх таабырыннаах, өс хоһоонноох, сэһэннээх, остуоруйалаах, сүрдээх элбэх диэн этэр тутах. Кыайан ааҕыллыбат, куруук сайда дэлэйэ турар бараммат баайдаах киһи. Олоххо, айылҕаҕа баар бары эгэлгэҕэ барытыгар кини уустук быһаарыыны биэрэр. Хаҥас муннук борук-соругар оронноох, онно куобах тыһын кулгааҕын имитэ-имитэ, кып-кыраас кыһыл харахтарын ыттаҥнатан кэҥэтэн көрө сатыы-сатыы, бэйэтин баҕатынан арааһы сэһэргээн эҥээрийэ олорор киһи. Даарыйа эмээхсин ити курдук көтөр кынаттаах, сүүрэр атахтаах, үөн-көйүүр, сүүһэ-ас, икки атахтаах, хамсыыр харамай, сир-халлаан тустарынан тус-туспа хаһан да бараммат, салгыппат кэрэ дэлэгэй кэпсээннэрдээх. Даарыйа эмээхсин ыалбыт Харлампьева диэн эмиэ быстар дьадаҥы дьукаахтаһан олорор. Ол ити историyaһыт баай тыллаах-өстөөх. Дьадаҥы ыал олоҕун көрүн-нарын, үөрүүтүн-күлсүүтүн барытын илдьэ сылдьар эмээхсин. Ити аатыбыт сааскы кэмин туһунан этэр буоллахха, хас биирдии уобараһа олох киһиэхэ мэтириэт хартыына буолан хаалар. Итинник айымньы эрдэ уһуллубатах буолан ол да иһин ити 44 сыллаахха таххаатын кытта ордук 45 сыллаахха улахан уһулуччулаах айымньы ахсааныгар ити Хааскайым киирэн киирбитэ уонна дэлэҕэ даҕаны кини 16 төгүл нууччалыы тылларынан нууччалыытынан бэчээттэммэтэҕэ. Оҕонньор өлүөр дылынан киэн туттар этэ. Ити холобура бастакы вариана диэни эһиги билэҕит. Ол бастакы вариана кырдьык критикалана сылдьыбыта. Онон ол критикалана диэн уруккаттан улахана муода курдук этэ. Коммунист обраһа киирбэтэх диэн эбэтэр бу холобура аҕыйах ахсааннаах норуот суруйааччыта буоллаҕына нуучча норуотун обраһа киирбэтэх диэн хайаан да критикала баар буолар этэ. Ону буоллаҕына Николай Егорович оттон суруйааччыларын Союһун секретарь буолбут дьүүллэһиигэ ылынным диэбитэ. Ол ылынан бараммын бэрт эрэйинэн иккис барааммын оҥорбутум диэбитэ. Онтон кэлин бу кэлин өлүөн уонча сыл иннинэ ити боппуруос күүскэ көтөҕүллэн хаһыатынан суруйан дьоннор киирэ-тахса кэпсэтэн бастакы барааҥҥын ылын иккис барааҥҥыттан аккаастан диэн Настя илии баттатар курдук кумааҕылаан кэлэ сылдьыбыттара. Оҕонньор ол туһунан миэхэ даҕаны Нина Кентьевна Протопоповаларын үрдээҕин өһүргэнэн кэпсиир буолар этэ. Мин хайа сирэйбинэн ити 16 төгүл нууччалыы таххыбыт Европа хаста таххыбыт иккис барыаммын аккаастаныахпыный. Уонна манна диэн эттэҕэ дьиҥинэн кэҥэттэҕим, байыттаҕым дии диэн. Онон бастакы варианым отто үчүгэй буолуо гынан баран, мин иккистэн аккаастамаппын диэн. Халлыбыт, торго күөх халлаан соҕуруулуу илин кытыыта ыыстыйбыт үүт үрүмэтинии сымнаҕастык тэтэрэн эрэр. Суол устун сүүрэн иһэн туора ойон тахса-тахса кылыйдылар. Онтон Лөксөй убайын кэнниттэн кууһан тустан аччарыстылар. Убаам, онно оҕолуу хаалла. Ааллахпына кэлэ көрө буолуом. Сөп, ороһуостуба саҕана кэлиэм, күүтээр. Онтон икки илиилэрин быластаабытынан хаарга тиэрэ охтон киэптэрин хааллартаатылар. Тутурдубут. Иэс баайса-баайса сүүрэн талырдаатылар. Убаай, ити оонньообут суолбутун кэлэн көрө сылдьар буолуо. Ороһустуба 100 хонуҥ ини. Онно да кэлиэҥ суох, тымныы буолуо, таҥаһыҥ суох, Өлөксөй ытаары мунна һурдурҕаата. Үөт талахтар, тыа, ыраах турар сайылык дьиэлэр бары Микиитэ хараҕар күөгэлдьиһэ, тэниҥнэһэ, уунаҥнаһа түстүлэр. Очор тутунааҕы суон үөттэр быыстарыгар киирэн иһэн Микиитэ көрдөҕүнэ, кинилэр диэки барар суол устун биир быыкаайык хара мөкүнүйэ турда. Убаан, Никита кэлэр! Үөрэх уолтатын үрдүктүк туппут дьоннор буолар. Өссө оскуола киирэлиилэрэ биир суукка устата ытаабыт. Тохтуу-тохтуу ытыы турар оскуола барабын диэн. Оччолорго кини эбэт эбэлээх эһэтигэр олорор эбит. Анараа дойду үөрэхтэринээри гыналлар ити үөрэҕи Оҕолор бэйэлэрэ дьулуурдара сүрдээх. Ньукулай эмиэ үөрэнээри мундуйдаан Павел Афанасьевич Николаев диэн ыалдыы олорор учуутал бу уол сүрэҕэ-хараҕа сэргэҕэ сүрдээх үөрдээн үөрэх үөрэххэ биэр диэн Онон дьиҥнэн биэрэн турар. Бу ханна кэллибит аҕаа? Оскуолаҕа кэллибит бу. Дьэ, ыгынньахтаныах. Эһиил киирэн үөрэниэ. Килбэлдьигэс бирээскэлээх кэтит бириһиэн курдаах ыас хара хойуу баттаҕын төбөтүн оройунан хайа тарааммыт мааны киһи биир хостон тахсан кэллэ. Дорообой ба! Дорообой үөрэттэрэ аҕаллым. Оо, оо, кыра да киһи эбит. Аҕыһыгар барда. Оо, чэ үөрдэн көрүөхпүт, туох тахсар эбит. Чэ кэл, барыах, сыгынньахтан. Киирэн үөрэ. Аҕа! Аҕа! Киир, киир, манна кэтэһиэ. Аҕа! Аҕа! Киир, киир, үөрэ. Манна кэтэһиэ. Аҕа! Барыма! Аҕа! Барыма! Аҕа! Барыма! Дьэ оҕолор, саҥа үөрэнээччи кэллэ. Манна олор. Аатыҥ кимий? Мин дуо? Эн дуо? Микиитэ. Аа, онтон мин кимминий? Эн учуутал буолуон. Аа, саамай сөп. Онтон Араспаанньын ким диэний? Лэглэр уолун уолунабын. О, хос аатын диэ. Үчүгэй Араспаанньын ким диэний? Билбэппин ээ. Но, оҕолор, лэглэрдэр Араспаанньаларын билэҕит да? Микиитэ Араспаанньалааҕын саҥа билэн дьиибэргии олордо. Кини эһэтин туора дьон бары Лэглээр диэн ыҥыраллар. Куһаҕан аата эбитэ буоллар кыыһырыа этэ. Аттыгар олорор нэк сонно уол тоҥонохтоото. Микиитэ уолтан тэйэ сыҕарыйда. Уола ыкса халбарыс гынна. Ол курдук сыҕарыҥнаан Микиитэ олорор сирэ баранна. Ээ, бүтүн эрэ, сүгүн олорун. Кэхтибит сир Мин тиллэн Сүөдэр диэммин. Мин Микиитэ диэммин. санаа күүһүрдэ. Ой санаа күүрдэ. Мин билэн Хаар ирдэ, уу сүүрдэ. Хаар сүүрдэ, уу сүүрдэ. Көнөн алыы хонууга. Көнөн алыы хонууга. Күөрэгэйдэр көтөллөр. Күөрэгэйдэр көтөллөр. Кылбаҥ ыраас кырдалга. Кылбаҥ ыраас кырдалга. Кыталыктар ыллыыллар. Кыталыктар ыллыыллар. Чэ, оҕолор, бүгүн уруокпут бүттэ. Манан сынньана таххын. Микиитэ бастакы уруога итинник түмүктэммитэ. Уолчаан өссө уһун кэмнэргэ Дьокуускайынан Москваннан үөрэниэҕэ, төрөөбүт норуотугар өлбөт-сүппэт романы, сэһэннэри биэриэҕэ, сирдээҕи олоҕун тиһэх күннэригэр диэри киһи аймах улуу айымньыларын үөрэтиэҕэ тылбаастыаҕа, сэбиэскэй литература инники кирбиитигэр сылдьар улахан суруйааччы буола үүнүөҕэ. Ол гынан баран үөрэххэ, сырдыкка угуйбут бастакы учууталын үйэтин тухары үрдүктүк саныаҕа, сүгүрүйүөҕэ. Старый, старый учитель был такой Афанасьев Петр Получевич. Вот. Приезжал, часто приходил со своими даже детьми, вот, приходил. Вот он просто перед ними робел, перед учителями. Робел он и перед учеными. Вот для него наука – это было для него что-то, какой-то особый мир. Он вот в университете он не бывал, прямо надо сказать. Вот он робел. Если ко мне приход... Я кандидат наук, если ко мне приходили э, такие же кандидаты наук, ну что мы, естественно, все ну, равные там, да, он уже робел, он значит, как-то уже и говорил так уважительно, как, как обычно мы между собой не, не разговариваем. Вот это было, вот у него вот такой был характер. А ну, вот с братом? А? С братом Авсентием. А с бра... вот я и что и удивляюсь-то, удивляюсь, что у него же брат-то Авсентий был доктор наук, профессор, первый ректор университета. Но это как-то все нивелировалось тем, что он был на 5 лет младше. Вот в их семье так было заведено. Если ты старше, значит, к тебе полное почтение. Мординовтар айылҕа таҥарата буолбут Амма бөҕөтүн саамай кэрэ муннугар Хоптолооххо күн сирин көрбүттэрэ. Аан дойдуга туох баар уһулуччулаах барыта тапталынан угуттанан айыллар дииллэр. Амма эбэ хотун хоптолоох, күн сирин туох баар үтүөтүн, кэрэтин хас сарсыарда аайы бастакы сардаҥалары кытта ыһан, бырааттыы уолаттар өйдөрүн-санааларын угуттаан, улахан талааннарын төрдө буоллахтара. Бырааттыы Мординовтар бэйэ-бэйэлэригэр олус убаммыт, истиҥ сыһыаннаах дьон. Сааһыран да баран бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн, харааннаһан, өр көрсүбэтэхтэринэ ахтыһан, сахалыы олус сайаҕастык кэтэхтэриттэн сыллаһар үгэстээхтэр эбит. Истиҥ сыһыан биллэн турар оҕо эрдэхтэн иитиэхтэнэр. Авсентий оҕо сылдьан убайын үөрэххэ атааран баран хараастан хараҕын уутун туттумматын, онтон улахан убай Ньукулай эмиэ бөтө бэрдэрэрин туһунан киһи эрэ уйадыйыах түгэннэрэ ромаҥҥа бааллар. 1925 сыллаахха учуутал тиэхиньикумугар үөрэнэ киирэн, Дьокуускай куораты аан маҥнай көрдүм. Кыһыҥҥы киэһэлэргэ биһиги интернат уолаттара уһун остуолу тула чуумпуран олороммут сарсыҥҥы үөрэхпитигэр бэлэмнэнэбит. Арай биир киэһэ үлэбитин бүтэрэн, өрүтү үмэхтэһэн эрдэхпитинэ Тарас Мельников диэн бары таптыыр-ытыктыыр табаарыспыт эттэ: «Оҕолоор, бары хоһоон суруйуоҥ эрэ, ким ордук суруйар эбит?» Сорохтор сапсыйан кэбиһээт сууна, сэһэргэһэ утуйа тарҕастылар, сорохтор остуолга төттөрү олорбутунан бардылар. Туох туһунан суруйабыт? Туох да туһунан буоллун. Чэ, биир чааһынан аахтаран истиэхпит. Мин өйүм-сүрэҕим бүтүннүү курдаттыы тартаран сылдьар ийэм туһунан суруйбутунан бардым. Ийэбиттэн атыны барытын таһы умнан кэбистим. Ийэбин эрэ кытта кэпсэтэр дуу, кини туһунан кимиэхэ кэпсиир дуу курдук санааҕа баһыттаран хааллым. Миигин ыйыппыттарыгар ойон туран аахпытынан бардым. Күн сирин көрдөрөн, көмүскээн, харыстаан иитэн, күүһүрдэн улаатыннаран, көччөх гынан көтүппүт, көлөһүннээх дьүһүннээх, күкүр-икир таҥастаах, көмүс күндү күллэхпин, күн ийэм эмээхсин эрэйдээҕи ыраатан тэлэһийэн сылдьан өйдөөн тиийэн кэллим. Сарсыҥҥытыгар мин бэйиэтим техникумҥа биллэ охсон, сорох күлэр, сорох хоһооммун көрдүүр. Суох, быраҕан кэбиспитим. Биир да тылы өйдөөбөппүн диэн иһэбин. Онтон бэйиэтим дьэ умнуллан, уоскуйбутум ырааппытын кэннэ Дмитрий Сииссэп диэн үөрэнээччи ол кэмҥэ омоллоон буолара ончу биллибэтэр даҕаны, куоракка үөрэммит ырааппыт, киэҥ сайдыыламмыт киһи уус ньуолбар тылынан баһыйан, хоһооммун мүччү туттаран ылан баран мэлитэн кэбистэ. Бэрт өр кэм ааспытын кэннэ биир сааһыары күн үөрэҕим быыһыгар «Хайа доҕоор, эн хоһоонуҥ чолбоҥҥо тахсыбыт дии» диэн онтон-мантан соһуттулар. Аны сурунаалы бэйэтин ким эрэ хантан эрэ ойутан аҕалан түөспэр аста. Кырдьык эбит, 1927 сыллааҕы олунньуга тахсыбыт Чолбоҥҥо мин Ийэ диэн хоһоонум бэчээттэнэн хаалбыт. 1928 сыллаахха Николай Мординов Москватааҕы иккис государственнай университет педагогическай факультетын нууччалыы секциятын тылга уонна литератураҕа отделениетын студена буолар. Москваҕа үөрэммит үс сылын олоҕун саамай кэрэ, дьоллоох түгэннэрэ диэн суруйааччы кэлин ахтыаҕа. Ойуунускай Москубаҕа аспирантураҕа үөрэнэрэ. 1934 сыллаахха кини биһиккини СССР суруйааччыларын бастакы съеһигэр делегаттарынан таллылар. Олоҥхонон олус үлүһүйбэт киһи мин быһаарыылаах куоластаахпын, кини сөбүлэһэр эрэ куоластаах. Киниэхэ делегат докумуонун туттарарбар уруккуттан дьулайар киһи аны быһаарыылаах куоласпыттан олус кыбыһынным. Сорох эдэр дьоннор быһыыларынан симиттэрбин сабынаары ордук дьорҕооттук туттан киирдим быһыылаах. Кыракый кыыһын Лаананы көтөхпүтүнэн кыараҕас боруҥуй хоско соҕотоҕун кинигэ олорор эбит. Тоҥуй соҕустук дорооболосто. Сүбэлэһэр дастабырыанньатын оргууй ылан, остуолга тэниччи ууран, иһигэр аахта уонна олох мас өйөбүлүгэр чинэччи туттан, үрдүк чоҥолох түннүгүн одууласпытынан саҥата суох олорбохтоон баран, мин диэки хайыспакка эрэ оргууй, «Дьэ, оттон баһыыба» диэтэ. Онон, дуар, эн били маннааҕы Сүөнтэй уол быраата эбит буоллаҥ дуу? Убайа этим. Ээ, оччоҕо били Амма Аччыгыйа диэн ааттаах уруйааччыбыт субу кэлэн олорор эбит буоллаҕыҥ дии. Ойуччу ыллахха киһи чахчы өһүргэнэр тыллара эбээт ити. Тугу этэллэрэ мэлдьи суолталаах буолбатах, хайдаҕа этэллэрэ ол мэлдьи суолталаах диир этэ Максим Горькай. Өһүргэниэхтээҕэр үөрэ түстүм. Дьэ, субу кэлэн олоробун. Дьиэлээҕим улам күлэн-оонньоон, ирэн-хорон истэ. Били ытарҕалаах ыспыраанньыгым ханна барбыта эбитэ буолла. Чэйдиэх, табахтыах баар эбит. Оскуолабар даҕаны хойутуур оҕо буоллум быһыылаах. Аҕыйах хонугунан Ойуунускайга быһаарыылаах куоластаах делегат мандата тиийэн кэллэ. Николай Егорович аан бастакы ахтыытын 1934 сыллаахха СССР суруйааччыларын бастакы съеһигэр делегатынан сылдьан кэлэн быраҕылыйбыт эбит. Ол ахтыыта аан бастаан учуутал тылынан Великий труженик диэн Максим Горькай туһунан кэлин онтон кини хахалытан хахалыы улуу үлэһит диэн уруйбут. Максим Горькайы хайдах таптаабытын, хайдах сөбүлээбитин, туох да үчүгэйдик Николай Егорович онно хоруйар. Ол ахтыыны мин аан бастаан олор ааҕарбар дьиҥнээх ууһуран айымньы курдук ааҕыллар. 1934 сыллаахха атырдьах ыйыгар Москваҕа советскай суруйааччылар бастакы съезтэрэ ыытыллар. Алексей Максимович трибунаҕа тахсыбытыгар сүллэр этиҥ сааллыбытын курдук овация буолла. Төлөннөөх, күүрээннээх эҕэрдэ иһилиннэ. Бу күүрүү ньиргиэр төлөннөөх буурҕатын ортотугар Алексей Максимович дьүһүнэ көстөрө. Ол курдук суруйааччылар сийиэстэрэ аһыллыбыта. Алексей Максимович СССР иһигэр олорор кыра омуктартан хайаларыттан даҕаны улуу суруйааччылар үөскээн тахсыахтарын сөптөөх. Советскай литература соҕотох нууччалыы тыл эрэ литературата буолбатах, бу бүтүн Союз литературата буолар диэбитэ. Маҥнайгы съезкэ Саха сириттэн Платон Ойунскай уонна мин кыттыбыппыт. Мин саҥардыы суруйан эрэр олох үөрүүлэриттэн үллэстэ охсорго мэлдьи бэлэм сылдьар эдэр киһи этим. Ити кэмҥэ чахчы аҕамсыйбыт курдук санааммын «Убаай» диэн дириҥ ытыктабыллаахтык ыҥырар киһим Платон Алексеевич бэйэтэ даҕаны баара эрэ 41 сааһыгар сылдьара. Платон Ойунскайы батыһан тиийэммин Алексей Максимович Горькай кэтит сабарай ытыһын икки илиибинэн күөйэ тутан сылаастык тура улуутугар тэҥнээх дьикти кэрэ киһи миэхэ туһаайан сүрдээх аҕыйах тылын өйдөөн кэллэрбин эрэ сааһым тухары үөрэ чэпчии түһэбин. Николай Егорович курдук дьиҥнээх маастар киһи илиитинэн уруйааччы киһи өйүнэн-санаатынан суруллубут айыллыбыт ахтыылар суохтар этэ. Кэлин Николай Егорович ахтыыга аһара күүскүллээбитэ. Холобур, мин билигин кини Ойуунускай туһунан ахтыытын, режиссер Баһылай Баһылаевич Бэйсиков туһунан ахтыытын, Владимир Михайлович Новиков Урастырап туһунан ахтыытын, гражданскай сэрии дьоруойа Харылла Дьөгүөрэп туһунан ахтыытын, аны туран Бырахыылап туһунан, Ярославскай туһунан ахтыытын аахтаххына, ол дьоннор холобура нааҕыл ыллаххына эн хараххар хамсаан-ипсээн көстөр кэрэ курдуктар. Эн кинилэр саҥаларын истэргэ дылыгын. Ити ол дьиҥнээх маастар киһи суруйуута кини буочара диэхинибин. Михаил Шолохов кыратыҥы уҥуохтаах, хоппоҕор хоҥоруутугар сүһүөхтээх туруору муруннаах, маҥхайбыт баттахтаах хатыҥыр киһи. Тугу эрэ саҥа истэн билэн, олус сонурҕаабыт курдук, төбөтүн сэгэччи туттан, хараҥатыгын киэҥ харахтарынан чэмэличчи көрбөхтөөн, чэпчэкитик дэгэлдьиччи хааман, наҕыл куолаһынан үксүн көрдөөхтүк саҥарталаан кэбиһэ сылдьар буолар кини. Тулатынааҕы дьонтон тугунан да ордуга суохтук таҥныбыт, туттубут киһи. Кини уһулуччулаах ордуга уонна дьоллоох туспата аан дойдуну киһи аймаҕы бүтүннүү умсугуппут. үрдүк айар талаана, дьүккүөрдээх үлэтэ. Ол иһин кини албан аатынан биһиги һэбиэскэй дьоннор бука бары күөн туттабыт, кинини таптыыбыт, киниэхэ махтанабыт. Фотографтар уоттара күлүмнүүр, киноаппараттар тыастара тырылыыр, дьоннор киниэхэ ыксалаһан бииргэ түсүһэ сатыыллар, ол сүпсүлгэн барыта кырдьыга кинини халгытар, килбигитэр курдук. Чуумпутук бүгэн олорон кими эрэ кытта биһирэмнээн, аргыый сэһэргэһэ түһүөн баҕарар курдук. Элбэх сыллар усталарыгар үгүстүк көрдүм эбээт мин кинини. Оҕотук ааспытыттан оҕонньор суйуохпутугар диэри. Иккиэн саастыы буоллахпыт, иккиэн һэбиэскэй суруйааччылар буоллахпыт. Бырыы былдьырыыта уонна муора буурҕаһыта иккиэн көтөр кынаттаахтар. Онон уруулуулар. Хомуннулар, Григорий үөс диэки анньынна. Суолларын аҥарын айаннаатылар. Аҕата тугу эрэ этиэн баҕарар дьүһүннээҕин Григорий бэлиэтии көрдө да, оҕонньор хайанныгар хараарар хуутар олбуордарын саҥата суох одуулаһан олорор. Григорий, маннык баар. Атаҕын анныгар сытар куул баайыытын туппахтыы-туппахтыы оҕонньор симиктик саҥаран барда. Мин көрдөхпүнэ, эн быһыыта Аксинья Астахованы кытта Григорий кытар гына түһээт түҥнэри хайыста. Күн уотугар хараарбыт модьу-таҕа моонньугар ырбаахытын саҕата үрүҥ сурааһыны хаалларбыт. Сэрэн нохоо, оҕонньор абатыйан кытаанахтык салгыы саҥарда. Мин эйигин кытта атыннык кэпсэтиэм. Степан биһиги ыалбыт, кини дьахтарын кытта мэниктииргин мин көҥүллүөм суоҕа. Аны баҕар аньыыга хараҕа тиийэн хаалыаҥ, онон эрдэттэн сэрэтэбин бэлиэтии көрүөм да үнтү кырбаан кэбиһиэм. Сүрдээх интэриэһинэй ити сахалыы тылбааһын аахтахха. Толстой да айымньыларын, ол Шолохов да айымньыларын холобура сахалыы ааҕыы олох атыннык хайдары киһи сүрэҕэр быарыгар, өйүгэр санаатыгар киирэр. Кини курдук маастарыстыбалаахтык тылбаастааһын ситиһиллибэтэҕэ даҕаны ситиһиллэрэ да биллибэт. Ити кэмҥэ гостинайга саҥа киһи киирэн кэллэ. Ол эдэр князь Андрей Болконскай кыракый княгиня кэргэнэ этэ. Князь Болконскай уҥуоҕунан улахана суох, бэрт үчүгэй дьүһүннээх, быһаарыылаах уонна тыйыстыҥы сэбэрэлээх киһи. Сылааргы салҕа быһыытыйбыттык көрөрүттэн аргыый дэхситик хаамарыгар тиийэ, хапсаҕайдык туттубут намчы хотунуттан букатын туспа. Бу гостинайга баар дьоннору барыларын билэрин ааһан, кинилэртэн салгыбыта ырааппыт, кинилэри көрөрүттэн, истэриттэн тэһийбэт буолбут киһи. Бу салгыбыт дьонноруттан барыларыттан кини үтүөкэн хотунун сирэйиттэн ордук салгыбыкка дылы. Кэрэ сирэйэ холлуор диэри түрдэччи туттубутунан хотунуттан түҥнэри хайыһан кэбистэ, Анна Павловна илиитин уураан баран сабыччы туттан барыларын эргиччи көрөн ылла. Толстой оттон кини урукку Россия улахан үрдүкү элитэтин тылын-өһүн, дворянство тылын-өһүн суруллубут айымньылар буолуохтаахтар. «Война и мир», «Воскресенье» даҕаны, Анна Каренина тем более. Вот. Онто кэнники бу Шолоховы тылбаастырыыр Шолохов тыла чахчы народнай, чахчы народ, простой народ тыла буоллаҕа дии. Вот. Ону кини эмиэ улахан араансалаах, араастаһыылаах эбит диэн бэлиэтиир буолар этэ. Коля Мординов өссө төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан Пушкины, Толстойу, Горькайы үлүһүйэн туран ааҕар. Оҕо сааһыттан сүгүрүйбүт, олус таттарбыт, таптаабыт суруйааччыларын айымньыларын кэлин төрөөбүт тылыгар тылбаастаабыта. Он хотел понять философию самого Толстого, ну, Шолохова, да. Он очень много читал, значит, этих авторов. Однажды он меня попросил, найди мне произведение. Маковицкого, этого писателя, не писателя, а доктора Толстого, личного доктора Толстого, врача, который ежедневно записывал, все, жил в Ясной Поляне вместе с Толстым, и записывал каждый шаг, каждое его высказывание. Вот это произведение было издано четырехтомником. И что вы думаете, одна моя, правда, самая лучшая моя подруга купила четыре тома, ну и пятый сопроводительный, значит, там Маковицкого. И я и папе подарила. Он их читал от корки до корки. Все эти суперобложки уже порваны, ничего мы там не реставрировали. То есть он знал жизнь Толстого и да, пытался понять, не знаю, понял ли философию Толстого до самых глубин. Вот. Так что этот перевод – это огромная не только переводческая или писательская работа, но большая, я думаю, и исследовательская работа в этом скрыта. Николай Егорович олоҕун отуттан тахса сылын наар тылбааска биэрбитэ. Эттэххэ дөбөҥ. Элбэҕи айар кыахтаах, киэҥ билиниини ылбыт улахан суруйааччы тоҕо бэйэтэ суруйарын тохтотон тылбааһынан үлүһүйбүтэй? Он хотел, чтобы якутский народ, якутская молодежь, люди, они читали произведения мировых классиков на своем языке. Потому что вот как, знаете, понять душу, душой понять другой народ можно только на своем языке. Вот он так считал. Улахан киһи саныыр санаалыын да улахан. Дьиҥинэн бу дьиҥнээх гражданскай хорсун быһыы. Төрөөбүт норуотуҥ кэскилин туһугар. Үйэлээх дьыалалар аар-саарга арбаныыта суох чуумпутук оҥоһуллаллар. Ону биһиги кэнэҕэски дьон өйдүөхпүтүн эрэ наада. Ааһары, бытархайы арааран, үйэлээҕи, сүдүнү билинэн киэн туттан. Бэлэм буол хаһыакка 1959 сыллаахха бастаан үлэҕэ киирэрбэр 53 саастаах аамсыйбыт киһибин. Редакция атын үлэһиттэрэ мин сааһым аҥара аастаах оҕолорум кэриэтэ дьоннор этилэр. Маҥнай утаа олус кырдьаҕаспын омнуулур быһыыны кэтэһэ аатаан, хайдах эрэ муҥутахсыйа сылдьыбытым. Ону баара дьонум үөрэ-көтө, истинник-эйэҕэстик сыһыаннаһаннар, мин бэйэлэригэр тэҥнээх доҕор, улгум үлэһит буола охсон хаалбытым. Дьиҥэ, мин сааһым тухары оҕо, ыччат суруйааччытабын, журналиһабын эбээт. Тугу уонна кими суруйбутум барыта ыччат дьоҥҥо аналлаах. Кинилэр олохторо, кинилэр бэйэлэрэ. Кини баҕар биһигини бэйэтин кыаҕынан сабырыйа баттыы оҕус сэнии да көрүөн сөп этэ. Ол гынан баран кини оннук биһиэхэ биһиги кэллэктииппитигэр огурдук киирбэтэҕэ. Оруобуна биһигини кытта тэбис тэҥ таһымнаах киһи курдук биһиги таһыммытыгар түһэн биһигини кытта тэҥ курдук дьогурдук үлэлээн-хамсаан барбыппыт. Кини кимин, биһиги киммитин биһиги өйдүүр этибит. Онон хаһан даҕаны ити 30 сыл устата биир даҕаны киһи ити кэрдииһит кэспэтэҕэ. Биһи хаһан даҕаны ордук хоһу саҥабытынан даҕаны, ордук хоһу туттуубутунан даҕаны, хаһан даҕаны биһигини биһиги кинини хоргутуннарбатахпыт даҕаны, хомоппотохпут даҕаны. Ол кини бэйэтин үчүгэй сиэриттэн, майгытыттан даҕаны буолуохтаах үчүгэйэ киһи быһыытынан үчүгэйэ бэрдэ этэ. Аламаҕайа үөрэ-көтө сылдьара. Туох коллектива куһаан оҕонньор хаһан эрэ үлэлээн бүппүт оҕонньорго бу курдук сүгүллэн такыаҕай. Ээ, онон биһи икки өттүттэн үчүгэйбит, коллективым да үчүгэй, бэйэм да үчүгэйбит. Тиийдэхпитэ дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолар атта дьэ. Араас түлпүөн үрдүөр түһэр. Өссө тэй бэлэм буоллар кэллилэр. Кэлэ оҕус диэн буолар. Самый родной сирим миэнэ бу бэлэм бу, бэлэм бу. Сабыдыал диэн баар. Сабыдыал диэн улахан дьикти дьайыы. Киһи куһаҕан сабыдыалга түбэспит киһи куһаҕан суолу тутуһан Иһээччи да уоруйах да куһаҕан кэмэлдьигэ да охтуон сөптөөх. Оттон үчүгэй сабыдыалга түбэспит куһаҕан да киһи үчүгэй буолан хаалыан сөп буоллаҕа. Онон биһиги коллективпытыгар дьэ коллективтан уопсай коллектив таһымыттан үрдүк таһымнаах киһи коллективка баара. Ол улахан сабыдыалы оҥорбутун отто биһи 30 сылы быһа Николай Егорович биир күллээбит дьоннор билэбит. Хайдах курдук кини биһи коллективпытыгар биһи хас биирдиибитигэр сабыдыал оҥорбутун. Отоҕутну иитии вопростарар буолла дьэ кини этэр этэ эһиги оҕоҕо бэлиитикэни соҥноомоҥ диэн. Бэлиитикэннэн оҕону эһиги ииппэккит диэн. Оҕону үчүгэй киһи гына иитиэххэ наада диэн. Оҕо ийэтин таптаатын, аҕатын таптаатын, оҕо учууталын ытыктаатын, кырдьаҕаһы ытыктаатын. Оччо оннук киһиттэн үчүгэй киһи таххыа диэн. Уонна этэр буолар этэ бу билиҥҥи төрөппүттэр оҕолоругар эн миигин иитиэ уоҥ, иитиэҥ суоҕа. Судаарыстыба миигин иитиэҕэ дии ыһыахайданарлар диэн. Оннук киһиттэн кэлин туу көһүтүөххэ сөбүй диэн. Оттон былыргы төрөппүт, былыргы саха киһитэ оҕото остуолу быгыан инниттэн дьэ бу иитиэх-аһатыах киһим быһыдьар диэн оҕотун иитэр этэ диэн. Онон оҕо сүһүөҕүн булла даҕаны уже төрөппүттэригэр көмөлөһөн барар буолар этэ диэн. Кустуу сылдьан мин кинини кытары биир сэһэккэ олорор идэлээх этибит өрүү. Ол олороммут үөһэ баҕайыннан орулуос кустар көтөн иһэллэр эбит. Ону тиэрэ түһээт саатын ылла даҕаны э мин ыппат ини дии санаабытым. Ытта ыппытыгар да биир кус олох күөрчэхтэнэн бу диэр кэлэн сээкэбит иннигэ палк гына түстэ. Күөрэтиини киһини ыппаппын диэн бэйэтэ кэпсэнэр этэ даҕаны сүрдээх ытааччы киһи этэ. Саалара да үчүгэйдэр эбэт этэ. Барылара зауйар икки Ньиэмэс икки атын омук саалара буолаллар этэ. Булка буоллаҕына уонна наһаа үөрүнньэҥ этэ. Биир чөккөй буоллун, чөккөөкү да буоллун, бу моонньоҕон да буоллун, улахан бөдөҥ кус да буоллун, дьэ киммит туга бултаан кэлип буолла эбэһээт кини дьэ моонньуттан тутан баран ыараҥнатан көрөн, оо Эмис баҕайыбыт дьэ бэт да куһу бултаабыт а бу уол. Хаарыаны миэхэ да кэлэн түһэн биэрбэт буолан игин диир этэ. Наһаа үөрүнньэҥ. Ити ыккардыгар тоҥсуур улам эрчимирэн түргэтэн барда. Бэйэрэ, хата үөрүү буолаарай? Дьиэ саамай кырдьаҕаһа Даарыйа эмээхсин тайах маһын тайаарыччы дайбаан ааҥҥа тиийдэ. Киһи буоллаххына киир, абааһы буоллаххына аас. Барыттан тутуу барылы кэскил бай барыылаах эһэҕит кэлэн турабын. Кыһалҕабытын билэммин, кыаммакытын таайаммын кылааннаах түүлээхпиттэн кыбынан, килбиэннээх түүлээхпинэн кэһиилэнэ кэллим. Кыһыл саһылы төбөтүн куобах бэргэһэнэн бүрүннэр тардан баран кыбыммытынан эрдэлиир Митрэй алларастыы күлэ-күлэ көтөн түстэ. Саһылы Сөдүөччүйэ илдьиркэй начыыккатынан бүрүннэри быраҕа охсоот, оҕонньор кэтэҕэриин орон түгэҕэр анньан кэбистэ. Саһыл киирбит сирин билиэ уохтаах. Биллэҕинэ аны бу дьиэ булчуттарын тумнар буолуоҕа. Кинини дьиэҕэ киирбитин кэннэ дьахтар таҥаһынан бүрүйүллүөхтээх, Байанай көрөн-ары таптыыр. Ол иһин кинини үөрэн-көтөн, киэҥник дайдык туттан көрсөллөр. Баай Байанайы эһэбит, айах тутан айхаллаан эрэбин, уос тутан уруйдаан эрэбин. Бэттэх көрөн мичик гынан, итии тыыҥҥытынан илгин, сылаас эҥэргитинэн эргин. Мы с дедом сидели на вечерней зорьке в лодке. с манками. А причем, причем, значит, мне, конечно, стрелять по уткам очень хотелось, ружье-то одно. И вот тогда я потихонечку стал у деда это ружье выманивать. И так долго уговаривал, в конце концов он сказал мне, ну на, давай я тут сзади посижу на лодке, а вот ты стреляй, вот как будут садиться, так и стреляй. И действительно, вскоре одна утка подсела к манкам, и сразу же первым выстрелом я попал в нее. Потом, через некоторое время, или, может быть, на другой вечер, крупная утка села довольно далеко, но опять же я попал в нее. Он говорит, о, молодец, ты хорошо стреляешь, оказывается. А потом я говорю, дедушка, а вот там подальше еще же утка была. Он, не может быть, ты, наверное, не попал, еще темно было. Дед мне вот не верил до последнего момента, пока мы точно не подплыли, и я ее не вытащил. Вот тут вообще дед обрадовался прямо очень сильно. Ну, ты, говорит, здорово, где-то метров, наверное, 50, если не больше, до этой утки было, и все равно попал. Ну, наверное, ты хорошо будешь стрелять. Дьадаҥылар төгүрүк сыл быһа бултууллар. Микиитэ этэ лэгдээр оҕонньор онно маастар. Бу былыр Саҕаайап баай аҕата сылгы тутар хаһаатыгар чугаһаан иһэбин. Манна дьэ сылгы сүүһү бөҕө тоҕуоруйбут сир этэ. Онон сиэл да баар буолуохтаах. Баран көр эрэ ыл. Харахтаах Сылгы киһи. аалыммыт маһыгар хаалар кылы хомуйан бары туһах хаталлар. Эһээ, сиэй буллум! Оо, дьэ, молодец, мала хомуйан ис. Туһахха наада буолуо, дьэ. Мэ эһээ. Ээ, дьэ, үчүгэй. Нас на даче на Сергеляхе каждый день ходил проверять сети, вот он как весной поставит сеть, и каждый день мы с ним ходим туда на озеро проверять их. Вот я ему лодку несу туда и обратно, потом он сети снимает, и вот мы этих мундушек там ковыряем. А карасей он там тоже добывал интересных. У него этот, на Сергеляхском озере там караси есть, а но они там, в общем, там небольшие. А у него сеть была, не знаю, там на акулу, что ли, сетки вот такие вот дырки. Естественно, там он за одно, за лето он брал оттуда карасей, карася три, наверное. Но зато они такие огромные были, тут там кобейские рядом не стоят. Короче. То варят, то жарят. И в основном часто он этот на палочке их жарил возле, это, возле костра. Вот я как-то, не знаю, больше я не видел, чтобы вот так вот жарили. Вот большой огонь разводит и в землю втыкает там, подальше. И они у него там вот жарятся. Очень вкусно было. Ньукулай оҕонньор биһикки өр сылларга билэтэргэ дылы мииммитин иһиспит, дьиҥнээх ыкса чугастык сыһыаннаспыт саамай истиҥ доҕордуу дьоммут. Оттон бииргэ сааланыы кус-куобах булт алт чааһынан ахта да барыллыбат. Ньукулай оҕонньор күнүс сырдыкка соччо күөрэтигэһэ суох эрээри, киэһээҥҥи барыкка эбэтэр түүн соҕотох көтөн суһугураан иһэр куһу сүрдээх үрдүктэн сууһаран соһутааччы. Анан тугата киниэнэ кунньалгы чулуута орулуо содьунааһа көҕөн үтүөтэ буолааччы. Хаарга, самыырга, тыалга-кууска силбигирэн тоҥон-хатан баран, саҕаһа кыһан кулуһун оттохсорунан, өйүө-тайаа бүтэн ардыгар быстарыы буоллаҕына, сылбырхай чэйи күө-дьаа үөрэ-көтө сыпсырыйан сырылата олорорунан Ньукулай оҕонньор барахсаны ылбычча киһи куотуо дии санаабаппын. Уопсайынан даҕаны Амма аччыгыйа киһи уонна суруйааччы быһыытынан бэйэтин олоҕор, үлэтигэр чэпчэки суолу тутуспатах, сыыры сырыынньатынан дабайбатах, ууну чычааһынан оломнооботох, тыал хоту сүүрбэтэх, кутулла сытар бэлэм дьолу сомсубатах киһи. Вот когда в семье твердые устои, они не, не угнетают. Это потому что мы так воспитаны, нам это естественно. Вот так, что не ругаться там или что такое, да? Эм, были твердые устои. В каком смысле? Ну вот, э, во-первых, уважение к старшим. Во-вторых, эм, никогда при детях ничего плохого э, просто не произносилось. Я не помню, чтобы мама с папой когда-то поругались, не помню такого. Хотя он э, потом тоже однажды мне сказал, я и, и то, тоже вот никак не могу понять, как му, почему ты вот со мной, например, можешь что-то там да, перечить теперь. А почему с мамой-то ты никогда не ругаешься? Я говорю, ну с ней невозможно ругаться, она же ангел. Любовь Федоровна саха бастакы композитора Федор Корнилов кыыһа. Олус интеллигентнэй иитиилээх, хаһаайка быһыытынан дьиэ үлэтин бүтүннүү сүгэн Николай Егоровичка үлэлииригэр туох баар кыаллары, кыаллыбаты да оҥорон, суруйааччы сырдык аанньала буолан харыстыы, араҥаччылыы сылдьыбыта. Бэйэ-бэйэлэрин наһаа үчүгэй кыһамньылаах сыһыаннаах дьоннор этилэр. Олус таптыыр сиэннэрэ Коля Чаҕыл Николаевич уола оһолго түбэһэн өлөн хаалбыта. Чугаккаан баҕайы оҕо Николай Егорович бэйэтэ илдьэ сылдьар оҕото этэ. Ол оҕолору оҕо төрбүтүн кэннэ кини бу Любовь Федоровна наһаа буорайда диэн дьиэтигэр олорон материалын дьиэтигэр ылларан туохтуур этэ. Ону биирдэ Любовь Федоровна миэхэ звони гынна. Сэмээр Иннокентьевна дьэ бу Николай Егорович наһаа иэдэйдэ диэн, онон тугунан эмит сылтан эн кинини үлэтигэр ыҥыр эрэ, баран аралдьыйан кэлиэ этэ диэн. Ол курдук кинилэр бэйэ-бэйэлэригэр дьэ ол үрдээх үчүгэй сыһыаннаах этилэр. Олох курдук остуоруйаттан остуоруйа курдук олох буолан барар. Быыкаайык балаҕан иһэ кэҥээтэр кэҥиир, үрдээтэр үрдүүр, киэркэйдэр киэркэйэр. Истиэнэ быыстарынан чэҥ муустара килэриһэн тураллар диэтэҥ дуо? Ох, остуоруйа дыбарыаһын үрүҥ көмүс эркиннэрэ күлүмүрдэһэллэр. Таһырдьа буурҕа тыал улуйар диэтэҥ дуо? Суох, кырыктаах маачаха хара тыаҕа муннарбыт тулаайах кыыһа үрүҥ үкэйдээн ытыыр. Сибилигин кини киирэн кэлиэҕэ, Киирээт, Микиитэ кэтит түөһүгэр сүүһүн өйөөн туран ытыаҕа, ытыырын быыһыгар этиэҕэ: «Миигин аһыннаххына, эн эрэ аһыныаҥ, харыһыйдаххына, эн эрэ харыһыйыаҥ, кырдьыга да оннук». Хаһан эрэ Коля Мординов кэлин кэргэнэ буолуохтаах эдэркээн Люба Корнилованы кытта киэҥ нэлэмэн Өлүөнэ эбэ хотун устун борокуот аалынан Москва куоракка дьол-сомсо, үөрэх-билии иҥэринэ барбыта. Ол 1928 сыл этэ. Борокуот эрчимирдэр эрчимирэн истэ, модун тимир сүрэҕэ тиҥиргэччи тэбиэлээтэ, кэтит киппэйиинэ дыыгыначчы күүрдэ. Үлүскэннээх күөнүнэн күөх далайы түрдэһиннэри түрүйдэ, үрдүк мэҥэһик бааллары билгэһитэ хаһыйталаата. Киэҥ кэрэ Өлүөнэ өрүс үлүскэннээх үөһэнэн борохуот өрө кимэн соҕуруу диэки дьулуруйан истэ. Дьиҥнээх сайдыы, бөҕө тирэҕэ, таптал. Ийэҕэ, чугас дьоҥҥор-сэргэҕэр, төрөөбүт сиргэр-уоккар, олоххо.